Añár e gan loi onora zetará video tulo. Gan ibá loi video tulile keén óibo de? Ítararé 100% to 200% añí support goijjum. 100% support goríba de? Accá, direct 100%. Añí to 10% buli tháijji. Accá, accá, thík asé, tóile aró hoó. Ar zetará niki agolóti banaiye, ítararé onora deikkó, beci. Deikkó mani? Añára no dekí to aijó. Support goijjí, añí repost dim, ar onora ze hone ki baba hone. Repost diba de né? Toi gan ibár copyright topyright asé né bái, yián hoi aiccó na? Copyright nai, añár gan zibá niki asé. Ó, tuáñr gan mazé tóile copyright nai, tóile free. Accá, accá. Tóile gan ibá hoçé aibó de, hoñtté aibó de? Aijjó cúkurbar asór mazé Arkan Dreamer YouTube channel or mazé 4ta baze aái zaibói. 4ta baze aái zaibói de? Mogor añí to 3ta baze zaiyum ói. Ar onora zendilla faro endilla video bano. Zendilla faro endilla video banaitam né? Añí bái endilla faijjí diya video banai eriya. Re banon, añáre ekka mention diban, añí hámaká onora. Mention no, añára tuáñre tension dim de, tension, tension loi faribá né hoó. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Thík asé, Faruk. To, giya tuáñrar partner ibáye ki hoó de ekka no fúniyum né? Hello guys, assalamu alaikum. Ki obosta tuáñrar? Bála asó buli acá gorí. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lekin añára bála así buli acá gorá no foribó. Hailla zor accíl, aijja óilde roid. To añára duni báiyor uggwá gan aiyér. Omá, endilla Faruk báiyor bái uggwá hottú aigil goi? Faruk bái, ibá tuáñr hoilla bái? Dil Bewafa. Dil Bewafa? Ibá ki abar? Ganor nam óilde. To añára Ó, accá, accá, ganor nam né? Dil Bewafa. Accá, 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 accá. Thík asé. Toi yá ibá solibó de hoçé channel ibá, toi eçé diyó de no né? Toi yá onora bekkúne saiba diri. Hailla cúkurbar aibó hottó. Tóile aile bekkúne sai félaiba. Gom lagile uggwá share mari diba. Ar zodi channel ot noya óile subscribe gorí diba. Ar zodi furana onora subscribe goijjó beci deri óre, óile onorare beci beci cúkuriya.